ตัวทุกคนมีพลังความดีรอวันที่จะได้ใช้ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราชบัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร FIIS Smart TPN Rapid สิริราชทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพหรืออันนี้อ่ะหนูยุ่งยากปะเขียน Principal ไหมล่ะเริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์ชัวร์หรอชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ500 บาททุก2 ปีได้เงินคืน 2% ด้วยนะลองก็ได้ยังทำไมจีบเราอ่ะเพิ่งได้เงินคืนจากประกันอ่ะนี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกันเงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดีประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขาในยุค New Normal ทุกคนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ตามองไม่เห็นแต่วันนี้เราใส่ใจเพื่อให้คุณมั่นใจในตราเบทาโกรที่มีระบบควบคุมความปลอดภัย BQM เพื่ออาหารคุณภาพสะอาดจากผลิตภัณฑ์หมูไก่ไข่ไส้กรอกและอีกมากมายอร่อยสไตล์ Smart Normal เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดีมีพลังความดีรอวันที่จะได้ใช้ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราชบัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร FIIS Smart TPN Rapid สิริราชทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพหรืออันนี้อ่ะหนูยุ่งยากปะเขียน Principal ไหมล่ะเริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์ชัวร์หรอชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ500 บาททุก2 ปีได้เงินคืน 2% ด้วยนะลองก็ได้ยังทำไมจีบเราอ่ะ
พิ่งได้เงินคืนจากประกันอะ นี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกัน เงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดี ประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์ สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขา ในยุค New Normal ทุกคนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ตามองไม่เห็น แต่วันนี้เราใส่ใจเพื่อให้คุณมั่นใจในตราเบทาโกรที่มีระบบควบคุมความปลอดภัย BQM เพื่ออาหารคุณภาพสะอาดจากผลิตภัณฑ์ หมู ไก่ ไข่ ไส้กรอกและอีกมากมาย อร่อยสไตล์ Smart Normal เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี มีพลังความดีรอวันที่จะได้ใช้ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราชบัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร FIIS Smart TPN Rapid สิริราชทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพหรืออันนี้อ่ะ หนูยุ่งยากปะ เกณฑ์ First Simple ไหมล่ะ เริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์ ชัวร์เหรอ ชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ500 บาท ทุก 2 ปีได้เงินคืน 2% ด้วยนะ ลองก็ได้ ยังทำไม จีบเราอ่ะ เพิ่งได้เงินคืนจากประกันอะ นี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกัน เงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดี ประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์ สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขา ในยุค New Normal ทุกคนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ตามองไม่เห็น แต่วันนี้เราใส่ใจเพื่อให้คุณมั่นใจในตราเบทาโกรที่มีระบบควบคุมความปลอดภัย BQM เพื่ออาหารคุณภาพสะอาดจากผลิตภัณฑ์ หมู ไก่ ไข่ ไส้กรอกและอีกมากมาย อร่อยสไตล์ Smart Normal เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี
มีพลังความดี รอวันที่จะได้ใช้ ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราชบัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร FIIS Smart TPN Rapid สิริราชทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพหรืออันนี้อ่ะ หนูยุ่งยากปะ เกณฑ์ First Simple ไหมล่ะ เริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์ ชัวร์เหรอ ๆชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ500 บาททุก2 ปีได้เงินคืน 2% ด้วยนะ ลองก็ได้ ยังทำไมจีบเราอ่ะ เพิ่งได้เงินคืนจากประกันอ่ะ นี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกัน เงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดี ประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์ สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขา ในยุค New Normal ทุกคนกำลังต่อสู้ กับสิ่งที่ตามองไม่เห็น แต่วันนี้เราใส่ใจเพื่อให้คุณมั่นใจในตราเบทาโกรที่มีระบบควบคุมความปลอดภัย BQM เพื่ออาหารคุณภาพสะอาดจากผลิตภัณฑ์ หมู ไก่ ไข่ ไส้กรอกและอีกมากมาย อร่อยสไตล์ Smart Normal เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี มีพลังความดี รอวันที่จะได้ใช้ ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราชบัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร FIIS Smart TPN Rapid สิริราชทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพ หรืออันนี้อ่ะ หนูยุ่งยากปะ เกณฑ์ First Simple ไหมล่ะ เริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์ ชัวร์เหรอ ๆชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ500 บาททุก2 ปีได้เงินคืน 2% ด้วยนะ ลองก็ได้ ยังทำไมจีบเราอ่ะ เพิ่งได้เงินคืนจากประกันอ่ะ นี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกัน
เงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดี ประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์ สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขา ในยุค New Normal ทุกคนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ตามองไม่เห็นแต่วันนี้เราใส่ใจเพื่อให้คุณมั่นใจในตราเบทาโกรที่มีระบบควบคุมความปลอดภัย BQM เพื่ออาหารคุณภาพสะอาดจากผลิตภัณฑ์หมูไก่ไข่ไส้กรอกและอีกมากมายอร่อยสไตล์ Smart Normal เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดีมีพลังความดีรอวันที่จะได้ใช้ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราชบัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร FIIS Smart TPN Rapid สิริราชทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพหรืออันนี้อ่ะหนูยุ่งยากปะเขียน First Simple ไหมล่ะเริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์ ชัวร์เหรอชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ500 บาททุก2 ปีได้เงินคืน 2% ด้วยนะลองก็ได้ยังทำไมจีบเราอ่ะเพิ่งได้เงินคืนจากประกันอ่ะนี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกันเงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดีประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขาในยุค New Normal ทุกคนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ตามองไม่เห็นแต่วันนี้เราใส่ใจเพื่อให้คุณมั่นใจในตราเบทาโกรที่มีระบบควบคุมความปลอดภัย BQM เพื่ออาหารคุณภาพสะอาดจากผลิตภัณฑ์หมูไก่ไข่ไส้กรอกและอีกมากมายอร่อยสไตล์ Smart Normal เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี
มีพลังความดี รอวันที่จะได้ใช้ ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราชบัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร FIIS Smart TPN Rapid สิริราชทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพหรืออันนี้อ่ะ หนูยุ่งยากปะ เขียน First Simple ไหมล่ะ เริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์ ชัวร์เหรอ ๆชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ500 บาททุก2 ปีได้เงินคืน 2% ด้วยนะ ลองก็ได้ ยังทำไมจีบเราอ่ะ เพิ่งได้เงินคืนจากประกันอ่ะ นี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกัน เงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดี ประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์ สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขา ในยุค New Normal ทุกคนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ตามองไม่เห็น แต่วันนี้เราใส่ใจเพื่อให้คุณมั่นใจในตราเบทาโกรที่มีระบบควบคุมความปลอดภัย BQM เพื่ออาหารคุณภาพสะอาดจากผลิตภัณฑ์ หมู ไก่ ไข่ ไส้กรอกและอีกมากมาย อร่อยสไตล์ Smart Normal เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดีมีพลังความดี รอวันที่จะได้ใช้ ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราชบัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร FIIS Smart TPN Rapid สิริราชทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพ ๆหรืออันนี้อ่ะ หนูยุ่งยากปะ เขียน First Simple ไหมล่ะ เริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์ ชัวร์เหรอ ๆชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ500 บาททุก2 ปีได้เงินคืน 2% ด้วยนะ ลองก็ได้ ยังทำไมจีบเราอ่ะ เพิ่งได้เงินคืนจากประกันอ่ะ นี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกัน
เงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดีประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์ สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขา ในยุค New Normal ทุกคนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ตามองไม่เห็นแต่วันนี้เราใส่ใจเพื่อให้คุณมั่นใจในตราเบทาโกรที่มีระบบควบคุมความปลอดภัย BQM เพื่ออาหารคุณภาพสะอาดจากผลิตภัณฑ์ หมู ไก่ ไข่ไส้กรอกและอีกมากมายอร่อยสไตล์ Smart Normal เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดีมีพลังความดีรอวันที่จะได้ใช้ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราชบัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร FIIS Smart TPN Rapid สิริราชทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพหรืออันนี้อ่ะหนูยุ่งยากปะเขียน First Simple ไหมล่ะเริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์ ชัวร์เหรอชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ500 บาททุก2 ปีได้เงินคืน 2% ด้วยนะลองก็ได้ยังทำไมจีบเราอ่ะเพิ่งได้เงินคืนจากประกันอ่ะนี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกันเงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดีประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขาในยุค New Normal ทุกคนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ตามองไม่เห็นแต่วันนี้เราใส่ใจเพื่อให้คุณมั่นใจในตราเบทาโกรที่มีระบบควบคุมความปลอดภัย BQM เพื่ออาหารคุณภาพสะอาดจากผลิตภัณฑ์ หมู ไก่ ไข่ไส้กรอกและอีกมากมายอร่อยสไตล์ Smart Normal เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี
ตัวทุกคนมีพลังความดีรอวันที่จะได้ใช้ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราชบัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร FIIS Smart TPN Rapid สิริราชทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพหรืออันนี้อ่ะ หนูยุ่งยากปะ เขียน First Simple ไหมล่ะ เริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์ ชัวร์เหรอ ชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ500 บาททุก2 ปีได้เงินคืน 2% ด้วยนะ ลองก็ได้ ยังทำไมจีบเราอ่ะ เพิ่งได้เงินคืนจากประกันอ่ะ นี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกัน เงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดี ประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์ สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขาในยุค New Normal ทุกคนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ตามองไม่เห็นแต่วันนี้เราใส่ใจเพื่อให้คุณมั่นใจในตราเบทาโกรที่มีระบบควบคุมความปลอดภัย BQM เพื่ออาหารคุณภาพสะอาดจากผลิตภัณฑ์หมูไก่ไข่ไส้กรอกและอีกมากมายอร่อยสไตล์ Smart Normal เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดีมีพลังความดีรอวันที่จะได้ใช้ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราชบัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร FIIS Smart TPN Rapid สิริราชทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพ หรืออันนี้อ่ะ หนูยุ่งยากปะ เขียน First Simple ไหมล่ะ เริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์ ชัวร์เหรอ ชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ500 บาททุก2 ปีได้เงินคืน 2% ด้วยนะ ลองก็ได้ ยังทำไมจีบเราอ่ะ พ
พิ่งได้เงินคืนจากประกันอะ นี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกัน เงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดี ประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์ สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขา ในยุค New Normal ทุกคนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ตามองไม่เห็น แต่วันนี้เราใส่ใจเพื่อให้คุณมั่นใจในตราเบทาโกรที่มีระบบควบคุมความปลอดภัย BQM เพื่ออาหารคุณภาพสะอาดจากผลิตภัณฑ์ หมู ไก่ ไข่ ไส้กรอกและอีกมากมาย อร่อยสไตล์ Smart Normal เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี ตัวทุกคนมีพลังความดีรอวันที่จะได้ใช้ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราชบัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร FIIS Smart TPN Rapid สิริราชทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพ หรืออันนี้อ่ะ หนูยุ่งยากปะ เขียน First Simple ไหมล่ะเริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์ ชัวร์เหรอ ชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ500 บาททุก2 ปีได้เงินคืน 2% ด้วยนะ ลองก็ได้ ยังทำไมจีบเราอ่ะ เพิ่งได้เงินคืนจากประกันอ่ะ นี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกัน เงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดี ประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์ สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขา ในยุค New Normal ทุกคนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ตามองไม่เห็น แต่วันนี้เราใส่ใจเพื่อให้คุณมั่นใจในตราเบทาโกรที่มีระบบควบคุมความปลอดภัย BQM เพื่ออาหารคุณภาพสะอาดจากผลิตภัณฑ์ หมู ไก่ ไข่ ไส้กรอกและอีกมากมาย อร่อยสไตล์ Smart Normal เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี
คนมีพลังความดี รอวันที่จะได้ใช้ ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้สิริราชบัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมสิริราชธนาคารกรุงเทพบัตร FIIS Smart TPN Rapid สิริราชทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลพลังการให้อยู่ในมือคุณสมัครวันนี้ที่ธนาคารกรุงเทพหรืออันนี้อ่ะ หนูยุ่งยากปะ เขียน First Simple ไหมล่ะ เริ่มง่ายได้เงินคืนชัวร์ ชัวร์เหรอ ๆชัวร์คุ้มจ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ500 บาททุก2 ปีได้เงินคืน 2% ด้วยนะ ลองก็ได้ ยังทำไมจีบเราอ่ะ เพิ่งได้เงินคืนจากประกันอ่ะ นี่ก็เงินคืนจากประกันเหมือนกัน เงินคืนเหมือนกันเลยเนาะประกันของอะไรนะดี ประกันเกณฑ์ First Simple เริ่มง่ายได้ชัวร์ สมัครเลยที่เว็บไซต์หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขา ในยุค New Normal ทุกคนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ตามองไม่เห็น แต่วันนี้เราใส่ใจเพื่อให้คุณมั่นใจในตราเบทาโกรที่มีระบบควบคุมความปลอดภัย BQM เพื่ออาหารคุณภาพสะอาดจากผลิตภัณฑ์ หมู ไก่ ไข่ ไส้กรอกและอีกมากมาย อร่อยสไตล์ Smart Normal เบทาโกรใส่ใจเพื่อชีวิตที่ดี Sawadee-krab. Good morning, good afternoon, and good evening for all of you, wherever you are in the world. Welcome back to our 4th International Annual Conference on the Food Innovation 2021. This is Food Innopolis International Symposium 2021. You're still here with me, Joe Sholawit Wongsiwor, and this session will be a lot of the details to be covered. Ladies and gentlemen, this morning we have listened to several sessions about the innovation in the food value chain. So now let's proceed to another important and relevant topics for us consumers. Yes, I'm talking about food retailing. Apart from trading, one of the most important things that organizations focus upon is business framework that takes environment, society, and good governance into account. And companies who make this ESG concept
whether it be environmental, social, and good governance, they are long-term index as well. This panel discussion will be held in Thai, so for international audiences who would like to switch to English, please do so by choosing English language option. It is right here below the live window. Ladies and gentlemen, this session will be the Retail Consumer Nexus. Let's welcome our panelists. First, CEO of Baramizi Co Limited Thailand, Mr. Jullakiat Sinchaichukiat. We also have the Head of Creating Share Value CSV, Central Food Retail Thailand, Mr. Nich-navin Chullabrahm. We also have our next panelist, Executive Vice President from Non-Oil Retail Business from PTTOR Thailand, Mr. Somyot Kongprawet. And please welcome our moderator, Senior Manager of PricewaterhouseCoopers Consulting Thailand Limited, Kulawal Supesuntorn. Ladies and gentlemen, the stage is yours. 1 2 3 Good morning and welcome you on to the session on the sustainability with the perspective of retailers. And today we will talk about the how we change the consumers' behaviors and how it impact to the food retail business. Since in the past 2 years, everyone you've been impacted on the with the pandemic. And before we've been hit by the COVID situation in the year 2020, we can see that the customers or consumers' behavior has changed. They really attach the importance more on environment issues, and they are more curious to know about the products and services, the product that service that we buy every day, where are they from and how it really impact to the society and the environment. And today we will hear the experience from the 3 speakers together and how these impact to them and how they manage the impact in order to survive the business. Let me ask the first speaker, Mr. Nich-navin from Central Food Retail, please. Good afternoon to everyone. Can you hear me well? Can you see my slide? In order to start with Central Food Retail, we have the chain supermarket business in Thailand and convenience store business. For Central Food Retail Group, we have business in different brand concept like top market, top superstores, top online, and also Central Food Hall and convenience store like top delis and family mart. So we start our operation in Thailand since the year 1996, and with our store concept, we expand our stores and our area, and we develop our concept, and we received many awards to certify our standard in the past years. So in Thailand, we have altogether in our formats, we have about 1,200 stores, including the chain supermarkets and include the online market. Let's start with the first concept, Central Food Retail. So Central Food Hall, this is our new brand, and this is a recent brand. We focus on the finest food. We try to produce a finest food, and we are we offer exclusive dining, or we offer the premium product, and we offer the world-class sort of service, and we try to source the premium products. So we will combine it all at Central Food Hall. And next, which is the top supermarket part, we have many footprints in many stores, and the way that we operate our top market, we focus on premium sourcing, we focus on premium local sourcing. We source from locally, and we source the seasonal product, and we display at top supermarket. And for our top markets, we have the stores in Bangkok and metropolitan area, and apart and we have a shop-in-shop sort of format, and we have the small sort of shop-in-shop. Let's say like health and beauty section, as you can see on this in the screen. And for the sort of agricultural products, let's say our project, we take the product from the farmers in different regions.
For top superstores, we expand our concept. We sort of expand our concept to fashionable product or health beauty products, or we covered the souvenir or give sort of souvenir and give away sort of products. And this is how we offer more choice for the consumers. So we offer varieties of the range, and this is about top superstore. Now another business when we use this is the small format store, or which is the convenience store for top deli shop. This is more or less like how we create convenience stores. This is how we shrink the supermarket to mini supermarket. So we offer different range. We adjust the different concept, but we commit to the product varieties, and we offer the basic need products for consumers, such as food or the appliance, which is similar to supermarket. For example, the same as other convenience stores. Another one, which is Family Mart. And this is another concept that we open 24 hours, and inside the stores we offer the range of the products. We offer a food range, and we offer the basic needs of appliance, and we also have coffee and bakery section, and including fast food. This is in the Family Mart. So for all concepts together, so we have 1,200 branches stores in Thailand. And for the when we look at the business part, another important part, which is how we focus on sustainable development. So our central food retail, we focus on sustainable development, and our concept we focus on how we develop quality of life, how we respond to the environmental issues. So our key operation, most of the activities, let's say we donate the surplus of food on daily basis, and look at our production line, like UN SDG item 4, zero hunger, and we respond to these items. So, and these are the concept that we really attach the importance to. And we also respond to 3 big dimensions. Let's say the environment sustainable, social sustainability, and how the good governance. So we try to create the sort of common values in different dimensions. We try to offer business opportunity in different areas, and we try to offer more varieties. We respond to the social needs, and we dedicate ourselves by using the resource from our company. We have operate assets like know-how and investment. We use our know-how and investment in order to respond to the sustainability issues. And another point, for creating share value, we have CRC. So Central Retail Corporation, we have the model. We have the model in 4 areas in terms of better life, better work, better world, and better society. With these 4 pillars, we focus on setting the positive impact for people, climate, profits, people, societies, and the business profit. So we have to differentiate CSV from CSR. This is another dimension of doing the activities for social society. We try to focus on common sort of benefits. We try to create the share value for the societies. So our central food retail, we have 4 pillars that we really considered, like food sustainability, and we focus on quality. When we do sourcing or we resell the product in our stores. And in order to verify the safety measures, this is the issues that we keep focusing on. And another point is to, let's say, environmental sustainability, is how we manage waste in different types. So let's say that we have expertise to manage the food waste, how we try to reduce the food loss, and we try to enhance the food security as soon as possible. And another point, we focus on a circular economy, and we try to reduce the the plastic packaging, and we focus more on recycled products. Package, how we support the society or how we support the communities.
We run different projects, like we have Jingjai, sort of the market called Jingjai project, and we give the marketing opportunity to the farmers in different areas, so that they will have they can sort of express or showcase their product in our sales channel in supermarket or could be in online platform. Another part, apart from creating the share value, we not ignore CSR. We still sort of support the society. So let's say in our store, in our every stores, we set up the donation box in order to raise the fund to help the society in the past years. Let's say in the past year, we set up the donation box in order to help people during the COVID-19 pandemic, and we also raising funds with different organizations. For example, the NGOs or the different foundations, we work with them in order to raise the funds to help the societies. The core to create the share values, we look at the our business responsibilities towards the society and environment and holistically. And for CSV, we thought this is how we set the positive impact, which is more sustainable in the long term. And for the relevance, the business relevance, and we use our expertise with multi-stakeholders. This is something that we really give attention to. Let me ask the team to open the clip on quality at heart. This is how we source the product to be sold at our stores. Quality at Heart is a singular approach of central food retail, which contributes to establishing a more responsible trade, thanks to simple value, method who respect environment, local agricultural product, fair price, and long-term partnership with farmers. Quality at Heart is based on 5 pillars: the food safety, the quality and the freshness, the sustainability, the environment protection, and the price. All the team of Central Food Retail put his own heart on the quality of your product that you can eat on day to day in our store. นี่เป็นแปลงมะม่วงที่ผลิตคุณภาพในการผลิตส่งต่างประเทศเป็นหลักนะครับแล้วก็เราก็ส่งคุณภาพที่ดีส่งท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเราปลูกมะม่วงที่เป็นพื้นที่ปลูกทั้งหมด58 ไร่นะครับแบ่งเป็นอาทู12 ไร่แล้วที่เหลือก็เป็นมะม่วงไม้สีทองและเบอร์4ที่เราปลูก2 สายพันธุ์นี้เพราะว่าเรามองเห็นตลาดเป็นหลักนะครับว่าเราจะไม่ปลูกให้เหมือนคนอื่นนะครับเพื่อในการทำตลาดจะได้มีคู่แข่งที่น้อยแล้วก็ทำตลาดง่ายขึ้นครับโดยการผลิตที่มีมาตรฐาน GAP รองรับนะครับไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นให้ชุมชนโดยจ้างคนชุมชนมาทำงานแล้วก็เกิดให้ความยั่งยืนกับชุมชนแล้วก็ในการผลิตมะม่วงของเรานี่ใช้การห่อถุงป้องกันแมลงวันทองแล้วก็ป้องกันสารรอยขีดข่วนจากลมพัดเป็นสินค้าที่สวยและมีคุณภาพที่ดีครับชุมชนก็จะมีคนงานที่มาทำกับเราเช่นเก็บคัดบรรจุตัดแต่งกิ่งนะครับตรงนี้ชุมชนก็จะมีรายได้เพิ่มทำให้ชุมชนเรายั่งยืนจากที่ชุมชนแต่ก่อนนี้ก็เป็นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับหญ้าที่เราปลูกที่เราไว้นี้ฮะเป็นการไว้พืชเพื่อบ่มหน้าดินเพื่อให้น้ำดินไม่คายน้ำแล้วก็ทำให้ผลผลิตของเราดีแล้วก็ตัวหญ้าที่เราปลูกหน้าดินนี้จะทำให้หน้าดินเราไม่เสียหายแล้วก็รากที่พวกใบหญ้าแล้วก็พวกเศษวัสดุที่การตัดแต่งกิ่งที่หมักหมมไว้มันก็จะเป็นบ่มให้ดินที่มีจุลินทรีย์ที่ดีแล้วก็ทำให้รากฝอยๆเนี่ยมากินอาหารที่หน้าดินบนผิวดินครับทำให้ผลผลิตออกมาและสม่ำเสมอและลูกสวยรสชาติดีครับ
แล้วว่าหัวใจคุณภาพของเรานะครับยึดหลักในการพัฒนาคุณภาพตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำในหลักการในการทำงานนะครับของ Quality at Heart เนี่ยเรายึดหลัก 5 เรื่องนะครับตามที่คุณซาเวียได้บอกไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของFood Safety นะครับหัวใจคุณภาพนะแล้วก็เรื่องของการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็เรื่องราคาที่เหมาะสมนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้นะครับทุกท่านจะเห็นแล้วครับว่าสินค้าที่อยู่ตรงหน้าผมนี้นะครับมะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะครับแล้วก็ตัวทุเรียนหมอนทองที่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพที่ดีที่สุดสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางนะครับอย่าลืมนะครับมั่นใจทุกครั้งที่ช็อปเพื่อสิ่งที่ดีสำหรับคุณอย่าลืมมองหาสัญลักษณ์หัวใจคุณภาพหรือ Quality at Heart ที่ Tops และเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ทุกสาขาครับ Thank you very much for your sharing from Kun Nich-navin. Without further delay, let me invite Kun Somyot from PTTOR. How you manage your business? Thank you, please. ผมสมยศคงประเวศ Hello, I am Somyot Kongprawet. I am the Senior Executive Vice President from PTTOR. And maybe you are not familiar with PTTOR's name, but maybe you are more familiar with Cafe Amazon Coffee Shop. I believe that you get a chance to taste our coffee before. And today, I would like to thank TMA so much for allowing us to share with you about our ESG plan, which is a very important part for the sustainability pillar. And today, I would like to share with you about our Cafe Amazon sustainability concept, especially in how we take care of the plastic cups and equipments in Cafe Amazon, and our target is to become zero waste with no plastic waste at all. So first of all, let me introduce you to our coffee's journey. For every single cup, there's a story behind that. We started from the coffee beans. There are two main varieties that we normally use, Arabica and Robusta. And we grow all of these beans in Thailand, and all the beans we are using is locally sourced in Thailand. We have selected the cherries or the ripening coffee beans before we turn it into the roasting at the roasteries. To get high quality coffee beans for our coffee, we started by the best coffee breeds, and we also own our own roasteries in Wang Noi district, Ayutthaya. And we roasted to our special formula at Cafe Amazon. And then we will go through the quality checking processes before we deliver to our Cafe Amazon coffee shop. And that becomes the coffee menu available in Cafe Amazon. And today I would like to share with you a short video clip about how we take care of our plastic waste in Cafe Amazon. ครับคนอื่นๆหายไปไหนกันนะครับ ลุงถาดรองไปอยู่ข้างบนแล้วลูก คุณปู่เยื่อกาแฟก็กลายไปเป็นโต๊ะ คุณย่าขวดเพชรเป็นผ้ากันเปื้อน คุณแม่ไปเป็นดับเบิลวอลทัมเบลอร์ ส่วนลูกก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ทุกสินค้าทุกบริการของ Cafe Amazon ถูกคิดเพื่อให้ทุกชีวิตดีขึ้น หนึ่งในเรื่องราวที่ทำให้เราเป็นมากกว่าร้านกาแฟ คุณภาพมากกว่ากาแฟ Cafe Amazon Than just coffee. Cafe Amazon. So you can see that everything in the coffee shop, if it is a plastic, we will make sure that it is biodegradable or it can be reused. So let me share with you some numbers. In each year, we use the hot cup, for example, the cup you see in this picture. In a year, we use approximately 180 tons of this hot cup, and for the cold plastic PLA plastic cups,
we use about 17 tons per year. For our coffee straw, for your iced coffee, we use bio-PBS, and we use about 197 tons. Sorry for the number, maybe slightly off. And we also have some plastic bags and also other bags. We also use recycled paper for our bags, and that's about 332 tons per year. So in a year, we use about 726 tons of plastic per year, and we need to make sure that we find a proper way to manage them in order to achieve our zero waste target. And this is our concept. It is called circularity value chain. So we will try to use all of the plastics in our food container. For example, our cups and beverage cups, we try to make sure that it close the loop and do not go out of our system. We will make sure that it can be biodegradable, and we will make sure that it's be done properly. For all the plastic cups and bottles, they will be collected and sent to our recycle plant. We can turn it into other kind of plastics, including plastic fibers and strings that can be used as raw materials for other products. And from this point, we will turn our plastic thread into upcycling products. For example, in this picture, you can see that we use it to produce our barista's team shirt that was produced from this fiber, and also the apron, plastic bags, and even the sofa and furniture you see in the coffee shop. These are all made of our plastic waste. And at the moment, we also have several concept stores where we used these materials in our coffee shops. And there are two main branches where you can visit today. And the first is in Jullakiat Soy 5. And I believe that many of you have visited this shop, and we use these materials in our shop. And another branch where if you travel up to the north and northeastern part of Thailand, and it is one of the landmarks when you travel up north and northeastern, and lots of people take a photo of this coffee shop, and it's in Pohon Yotin 56, and you can see all of these materials in our coffee shops, and the quality is very stunning. So if you have a chance, please stop by and visit our shops. It starts from the collection. We have a project called the Return the Cup for Recycling. In all Cafe Amazon coffee shop, you can see a separate bin for the plastic cups and paper cups and separated waste, and there will be 3 bins for each type of waste. So for the straw or hot cups, those papers and biodegradable plastic, it is for the first bin, and if you still have ice or some drink left, please throw it into the second bin, and it will be collected and removed properly. And the other one will be for your PET cup or the lids, as well as the plastic cups. And we will collect the plastic cups and bottles from this bin and send it to our recycle facility. At the moment, what you can see in Cafe Amazon coffee shop, you will find numbers of materials that we use for the store decoration. For example, the ceiling. This beautiful wood ceiling is actually made of our plastic trays, and it takes about 75,000 trays to produce PES pellet that we turn it into our ceiling. And this lovely red parrot on the wall, this decorative art, is made of 5,000 cups of PP plastic coffee cups. And on the right hand side, you can also see other decorations such as the plant pot. That one is made of milk bottle, and we used the PE pellet from 6,300 bottles of milk gallon and milk bottle and turned it into plant pots. And your coffee table is actually made of a mix of
the waste from the silver skin and the leftover from the coffee production. And it contains about 20% waste and 30% epoxy, and it looks very, very beautiful. And now, besides of recycling, we also have numbers of upcycle materials, and we call it upcycling and upstyling. We turn it into something more flashy, like this semi-finished recycled plastic panel that puts some sparkles on the wall. It's actually made of those foil bags and other types of plastic containers. It looks very good on the wall, and it really catches light. This one came from Central Sriracha branch, so it's a very lovely decorative art that we put it on the wall. And if you prefer something more of lifestyle products, numbers of our customers enjoy using upcycled and recycled products. We also provide upcycling collection, such as the messenger bag. And this is one of the most favorite menu now. It is available in our Amazon coffee shop. It is made of our plastic waste and also the foil paper that we use in our production, and it looks very good on your body. And we also have blankets. It is made of the bio cup actually, and we turned it into the pillow and blanket. And numbers of other products are also available, such as at the middle and the bottom. These are biodegradable materials, like these cups and straws. And on the right hand side, you will see this very soon. The newest installation of our Cafe Amazon t-shirt, made from upcycling fibers. And these fibers are made of recycled plastics. And we use this fiber to make our t-shirt. So if you like, please help us support the recycling. It is a very interesting fashion statement if you like it. And this is our concept to help us achieve our zero waste target. It all starts from collecting all the plastic materials and turn it into our raw material for upcycling processes and other processes, as I have mentioned in the previous pages. And you can see it started from the collection and then recycling, and then we convert them into other materials for other products. Then we start offering these materials and products in Cafe Amazon. We always look for an opportunity where we can replace these materials, such as we replace it rather than using wood or other plastic, and we will try to increase the percentage of these upcycled materials, because it is not just usable, but it is very beautiful, and it is aligned with our Cafe Amazon concept. We will start from our pilot stores, and soon we will expand to other standard stores where the decorations and the equipment will become all of these upcycled products. And in the end, we will become totally zero waste, because we will manage and clear up this plastic in the proper way. And there are some cases where the plastic is not biodegradable. We will collect it back and turn it into upcycled products. And this is our model to help us achieve our sustainability for Cafe Amazon Coffee Shop. And thank you very much for inviting us. And thank you, Mr. Somyot. And now we have heard from two big corporations where they are one of the top leading organizations, and they share with us about how they source their food as well as to make sure that their foods are safe, and how they managed their waste from their business to make sure that it is totally circular. Now let's go to a different perspective. Let's go to Mr. Jullakiat. Now let us hear from Baramizi. How Baramizi is dealing with this retail consumer relationship. Thank you. Let me start by sharing my slide first. Again, hello everyone, and thank you so much for today's Food Innopolis International Symposium, and thank for inviting me
I am Jullakiat. I am the founder of Baramizi Group. Baramizi Group is a consulting, working in brand consultant, and our business includes the research and consulting businesses, as well as brand valuation, brand health assessment, as well as digital transformation. Our clients are quite vary, and for the retail-related businesses, for example, we used to conduct study for Barbecue Plaza. That was actually many years ago, where they changed from the past generation to the current generation, and we have helped Mart with their retail strategy as they become a listed entity, and when they want to start at their IPO. We also provide consultation to government agencies such as the government, the cabinets, and also CEA, for example. And for today's topic, we will talk about the next steps for retail, or I would call it foresight for retail. We have conducted the research during the COVID, comparing between 2020 and 2021. What are the changing behavior? What has changed for our consumers, and to what extent? Now, I would like to bring your attention to our numbers about food. People who cook at home has increased. The number has increased significantly. 2021 over 2020, we found that the trend is growing at 41%, and that's quite substantial for in terms of number. And in terms of lifestyle, people used to shop at the wet market, but in 2020, people were so afraid of COVID, and they were more concerned in 2020. But in 2021, people become less worried about that. And that's the last one in this chart on the right hand side. Actually, we have lots of researchers, but this is a quick recap for what we have found. And in terms of consumption, the behavior has changed quite a lot. People started to cook more, and this is one of the biggest change we have seen. And also, people who order food through the online channels, or what we normally call food delivery, has become one of their second nature at the moment, and it has been confirmed through our researchers. Now, once we know about these results, as a brand consultant agency, retail is a part of a branding client. So let's have a look at the underlined phrases. At the moment, the brand that can survive and that will survive after this, we cannot just follow our consumers' demand. We understand them, we empathize them, but as a retail, our job is to offer something better. We need to understand them even more in order to do so. So there are three things that I would like to share with you today regarding the retail's foresight, especially when we think about the consumer. In the first group, or the first trend, we call it building the intelligence creative engine. Because in the past, the way we design our store or our retail shop, we normally rely on creators or designers. But at the moment, I have to say that it is not enough. If you own a retail business, you need to start working with not just the designer or creator, but you also have to work with data scientists. We need to apply data science to help improve our customers' experience and to meet the customers' demand and preferences. Using data is a very good option because in a way it helps you save a lot of resources, and then it can also help you save a lot of waste, because if you use the data, first it can help you keep lower inventory or use even less packagings. And this is one of the trends that we see. The second trend is so-called the hybrid experience. Hybrid experience is about how we create a new experience for consumer. We used to talk about the omni-channel, but today we are talking about hybrid. Hybrid means that in certain touch point, there is a need that we need to use the online or digital platform or technology, but in other touch points, it will have to be offline, and there will be a different combinations for each touch points. And the target for the hybrid experience is the following. First,
it must be personalized marketing. And secondly, it's about connecting. It allows us to use technologies like blockchain to help us trace the product from the shelf back to the source of its origin. And lastly, it provides an even greater experience. These are three objectives for applying the hybrid experience. We have a quick example from 7 Fresh brand at JD.com. They built this one in China, and I just want to show you how hybrid experience look like and what is the good practice and how the hybrid can help you reduce a lot of waste, especially for packaging waste. This is called the magic mirror. On the right picture, it allows you to track your products on the QR code. It can help you keep track of the product available on your shelf life, and you can use the blockchain technology to go back to the source or the GI for the products in your hands. And it can be reflected on the package or even the mobile devices, and even the payments. We can reduce the touch points by using the digital technology. Especially, we can also use the face recognition technology to allow our customer to make their payment even faster. And that even includes the delivery service. The customer can, the future of the retail, I think it will be like this. The mobile channel will attract the consumer to the shopping mall, and the customer don't even have to carry anything. We will deliver everything to their home. And that's one of the directions we see. And in the third trend, this trend is very, very new actually. And you will have the first mover advantage if you can capture the space in this metaverse. Marketplace on metaverse is coming. As you have seen, that Facebook has just changed their name, and also many other businesses like Alibaba has already invested in metaverse, and other major players like Amazon.com, they already started investing in the metaverse. It will come. It will surely come. It's a matter of time, and it will be only a few years ahead of us. And the fundamental of the metaverse is the technology-based AR and VR, and actually we have some researchers in these businesses too. In terms of the experience for the consumer, you might find some of the retail businesses that will take you to the metaverse or the alternate reality world, and you get a chance to test the product in that metaverse. And one of the biggest trends we have seen in other countries is it allows you to buy the digital space to get a slot in the metaverse in some of the brands. We have seen some of the brands already started, like Clinique, who produce the skincare, already built their own metaverse world. Our consumers can get a chance to test in the augmented reality. So it's like a metaverse studio. This is still in their laboratories, but it will come very soon. And Alibaba already created a marketplace on the metaverse. And soon it will disrupt the retail business once again. It will turn everything upside down again with this new technology. And these are three key trends that we see, and we believe that it will come very soon. Please follow us at our website at www.baramizi.co.th. Thank you very much, sir, for sharing your visions and direction. Actually, the future is not so far away. In a few years, there will be many things that will change, especially in terms of technology and consumer behavior. Now, we have some questions from our audience. And our audience would like to know a little more from your experience during COVID pandemic. What were the biggest challenges and how did you cope with those challenges? And maybe about this, I know that it was quite tough for all of you. So maybe can each of you share with us some short story from your business, please? Can we start with Mr. Nich-navin? And for the food retail, as we are a supermarket, right? So during COVID, we are affected quite a lot. During lockdown, for example, the customer could not come to our supermarket, or the available time was reduced. So certainly the traffic was
reduced significantly. But again, under this, beneath the crisis, we can see some opportunities lies beneath. We could connect with our customers online even more, and we could try some of the online concept as well as the website, and we have also improved our omnichannel communication with our consumers. And with the crisis, one thing we acquired more online customer database, and we also created more collaboration with our partners, such as those fast market and food delivery market players. It allows us to start a new ideas or concepts to allow us to offer the product and service right to the customer's home during the COVID lockdown. So that was part of our, I would say, adjustments during the COVID pandemic. Next, Mr. Somyot, please. All right, from Cafe Amazon in Thailand and overseas, actually we have a total of about 3,000 stores. We are affected by COVID quite heavily because the government's measure control our open time and closing time, and sometimes they didn't allow customer to sit in our coffee shop. So first of all, we started to focusing on our customers. First, we need to think about our customers. We need to think about how can we mitigate and reduce the risk for our consumers. Think about those coffee cups. We don't allow people to use their old cups, for example, and we provide them a special lid. Normally we close the lid for the customer on the coffee cup, but we need to ask the customer to do that themselves so we can reduce the touches. And also we need to start a new cleaning standard, for example, like using the alcohol solution as well as the gloves and other protective gears, for example. These measures are still here, and many of our staffs, first they need to get vaccinated and authenticated, whether if they are risk group or not. And speaking about the business, not just the government measure, our business has changed from mostly walk-in or dine-in. We adjusted to delivery model, and delivery has become our main channel. The customer can either call us or they can order our coffee through applications like Grab and Line Man. We also made that available. And those were, I believe that it will become our next normal in the future. It will become what we do in our business as usual. Yes, I believe that we are becoming quite familiar with this new way of working, and we can still enjoy the retail business as we used to do. What about Mr. Jullakiat? Do you have any comment? Let me talk about a different perspective then, because from my experience, there are different impact towards different customers, and I believe that these factors can be very interesting for many of you. For the business that have been affected by COVID more heavily, those businesses that what's the word, that need more digital skill. You know, the business who are slow to create the digital platform. So if you don't prepare for digital platform, you will get hit quite hard. But for those organizations or companies who already have their digital skills or platform or already get things into the place, they will get less affected. Yes, they are still affected, but not as bad as those who did not prepare. And total solution and integrated platform really matters. Actually, it really matters. And once we started to see the consumer change, some of the behavior is for good. They will not come back to or what they used to do. So the biggest challenge after COVID is, I think, everybody knows about digital, right? But there's more challenge. How can we create a new experience that is the hybrid experience? If you have a good user data at hand, and if you can design the product and services with good understanding, and especially if you can do personalization, it will make you a big winner after COVID. It allows you to serve the customer any place, anywhere, and anytime. So you say that hybrid is not just temporarily, it will be here for good, right? And we need to adjust our business accordingly to the technology and the changing customer behavior. So we need to offer more as they come to our stores, right? So that leads me to the other question, which is our last question.
because this session is quite serious now. Maybe this is a bit more serious, and maybe this question is more about PTTOR and Central. What about your zero waste initiative? We received a question about zero waste campaign, especially from the food retail business. We have heard a lot of zero waste announcements, but we still see that we still have a lot of waste in Thailand, and our landfill is not enough. More importantly, the waste is not well managed. We don't even separate the waste or garbage. So that's from the consumer point of view. We would love to know that big companies like both of our speakers today, what do you think about that? And can you do anything about this? Maybe Central Group and PTTOR, can you provide me some thoughts? Maybe Central first. Okay, so when you talk about waste management, I think it starts from the awareness. I think we should start from when the people is still young. When you think about that, we can look at the schools, for example. Actually, our children has been taught since they were very young how to separate each type of garbage or waste, and that's a very good start. But about our daily life, first we need to be able to remind ourselves, keep reminding ourselves or yourself to manage each type of waste properly and even how to separate them. For food waste, for example, for food retail business like us, we think that it is normally from the surpluses or the excessive amount that we have, and in the end it will go to the landfill and it will become the greenhouse gas or carbon emission, and we can see a lot more waste every year. And there are two types for food waste. There are still some of the product that can be turned into cooked food, for example, or can be processed. It is not yet a waste. We can turn it into other processed products, but there are some of the waste that cannot be, I would say, it's not eatable. So for food retail business like us, we need to think about different programs, for example, like food donation and other programs that we collaborate with our stakeholders around the country. We normally offer these surpluses, whilst the quality is still good, like we need to make sure that it's still eatable. We donate it to the people in need around the country. And since when we start this campaign in 2019 around March, up until today, we donated more than 1.8 million meals to the communities and foundations around the country. So I think this is one of our efforts, and this is how we could support the society as well as to promote more environmentally friendly practices. Like at the moment, we have 5 partners working with us, and in the future, we are going to expand the coverage for this program. At the moment, the foundations, we have about 470 communities around the Thailand who is in our program, and we will expand that through our partners and our program coordinators. Thank you very much. That's very interesting. I think I heard about the partnership and also the food donation. Now let's get to PTTOR. Do you have any thoughts about how to separate the waste? I believe that you have heard our waste management product and projects. We at our gas station, you can see different types of bins, and that's for the waste management campaign. And if you throw it in the right bin, we can help you manage and segregate those waste, and we can put it into good use. It is not just our waste. Everybody can throw their products into the right bin, and we offer many types of bins at our gas station. And for our business, like in Cafe Amazon, our cups and bottles will go through certain processes, and we will also try to communicate with you about how to throw them away more properly. There's a different places where you can put it into, and I also used to receive another question about how can we work with the other agencies. Actually today we receive a lot of requests for our waste bin, right? So they can send this waste bin to other communities so they can start managing their waste in a more proper way. Actually, the Zero Waste campaign starts with collaboration. Everyone, all stakeholders, including the business owner and other operators,
we need to see the same thing, right? We need to make sure that there is no waste out of our system. And when you think about a restaurant, for example, when you think about a restaurant where we use a lot of meat, protein, and vegetables, the leftover of the material can be turned to a more affordable food or canteen food for people in need. It's still very usable, and we want to make sure that nobody's left behind. So it starts with our collaboration. We need help from everyone so we can do it better. Together, we can turn the world green, and I believe that everybody here today would like to see a greener world, right? All right, so that's about awareness and collaborations and cooperation and participation from all stakeholders. Mr. Jullakiat, would you like to take part in this question too? All right, I will keep it short. So I heard from Tops Supermarket and PTTOR's team. I really congratulate you for your success. We have seen many food startups from other countries, and sometimes we just need to show it. You have done something very good. So for all of you, especially those of you who are in the food business, next year maybe we should set a new KPI for sustainability, that once you have saved the world, once you can put it on your website, you can tell other people how much you have achieved. And if everyone does the same, it will change the whole business sector's mindset. And once the business sector is making a move, it will affect other stakeholders too. So I want you to turn zero waste into one of your corporate KPIs rather than just thinking about profit and losses and your own businesses. All right, thank you very much, gentlemen, for today. And it's right about time. And I believe that we have answered all of your questions today. Thank you so much for your time. Thank you so much for TMA for today's session. And I am apologize for any inconvenience. And thank you so much. Please stay safe and stay healthy. We will meet again soon. Thank you. Have a good day.